สวัสดีค่ะ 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 Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ-oˬ le naˍ, gaˬ la k'o gaˬ la-oˬ, a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. TikTok paˇ awˬ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaˇ gaˇ mehˍ. TikTok paˇ awˬ lawˉ peuˇ loꞈ la ve hkawꞈ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le TikTok hpawˇ awˬ lawˉ peuˇ loꞈ la ve hkawꞈ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Facebook fan page paˇ awˬ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Facebook fan page hpawˇ 124 g'aˇ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ le Laˇ huˍ maˇ yoˬ k'oˆ leh, น้องๆ นางเชียงราย ceˇ สวัสดีค่ะ ceˇ สวัสดีค่ะ TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ chi g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ mehˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ. สวัสดีค่ะ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi. Chaw paˉ uˉ paˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ awˬ bon te leh, 109 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuh le, awˬ viˉ ma na cehˬ le, awˬ nyi paˍ นพดล le, AS le มาแล้วครับ ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. เชียงราย hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve sehˆ nyi gaˬ-oˬ ceˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve ceˇ maˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo. A lo, haw jaˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ maˇ la k'o. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ te a laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o, 131 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube hpawˇ. TikTok paˇ awˬ 30 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ TikTok paˇ awˬ kaꞈ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le yoˬ. Le ฝนมาตอนไหนครับ ceˇ eˬ le, aˬ teˇ hkui k'oˆ laˇ le hk'aˬ htaˇ laˬ naˍ. Sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le ceˇ. Hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le ceˇ mvuhˇ yeˬ. Mvuhˇ yeˬ haˉ laˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ leh maˇ k'awꞈ laˬ law mehˍ. Le yaꞈ sheh htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ ve mehˍ le. Hk'e te piˇ a naˉ suh teˇ pawˆ aˉ k'awꞈ laˬ-oˬ law. Mvuhˇ haw meuˆ baˬ peu eˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o mvuhˇ haw kaꞈ fuˍ fuˍ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ yoˬ hehˉ dawˇ a ve le cawˬ ehˉ. Dawˇ law a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law a ve ceh tiˉ hpehꞈ law le maˇ laˬ law. Fuˍ fuˍ te aˉ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ peu eˬ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ k'o yaꞈ puiˉ gawˬ ehˍ, g'a zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ yoˬ dawˇ a ve k'oˆ ma le. ร้อนมาก อยู่ไม่ได้แล้ว ceˇ. Ehˉ bon Laˇ huˍ music k'oˆ leh yoˬ leh, ngaˬ geh kaꞈ haw a mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw a. Haw ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o teˇ tawꞈ paˆ kaꞈ 43 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ ce le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Oˇ Facebook fan page hpawˇ 416 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law le. Awˬ nyi ma Htiˇ daꞈ raˇ kaꞈ สวัสดีค่ะ ce, สวัสดีค่ะ le. Awˬ viˉ ma na miˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Law naˇ ve mehˍ laˇ-oˬ e le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ choˬ paˆ oˇ paˆ-oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, haw jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ. Dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ kaꞈ maˇ laˬ law le. A hpeuˇ saˍ saiˍ kaꞈ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ le. A hpeuˇ saˍ saiˍ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le. Choˬ paˆ oˇ paˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ lawˬ k'o le, maˇ mawˬ heꞈ ve g'aꞈ ca chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ le, maˇ mawˬ teˇ k'oˆ ve Facebook chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ chi hk'e cawˬ ve law mehˍ. Te puiˉ jaˇ le Facebook chi. Nyi haˉ mawˇ mehˆ leh te-a laˬ-oˬ le shu mawˇ leh. Hk'e te leh a, choˬ paˆ oˇ paˆ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu-a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Choˬ paˆ oˇ paˆ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve, teˇ tawꞈ paˆ kaꞈ 40 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. 41 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. สวัสดีค่ะ le. Facebook fan page hpawˇ 539 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a tcuhˉ กดแชร์ piˇ-a shaˍ le. Choˬ paˆ oˇ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ. Suhˉ ve dawˬ kuˬ raˬ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ tawꞈ paˆ awˬ teˇ viˆ g'a awˬ lawn mawˬ nehˉ suhˍ viˆ le, teˇ viˆ g'a awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ mawˬ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve le, piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haw jaˇ, haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ haw k'o fuˍ fuˍ g'awˬ laˬ leh, yaꞈ puiˉ aˉ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ yoˬ. Hehˉ dawˇ-a ve mehˍ le, hehˉ dawˇ-a ve, hehˉ dawˇ-a ve ceh hpehꞈ law le, maˇ laˬ law le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ ehˍ hk'e te puiˉ jaˇ laˬ, ngaw ngaw te leh mvuhˇ kaꞈ tuꞈ tuꞈ te-a ve mehˍ. Maˇ k'awꞈ laˬ laˇ ve le, te-a laˬ-oˬ. Te-a laˬ-oˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ hehˉ dawˇ k'o maˇ k'awꞈ laˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le, hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ feuꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˆ oˇ paˆ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, aˉ poꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le Laˇ huˍ aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve gaˬ laˇ-oˬ le. Chi ngaˬ veuꞈ-a ve size M le, size M veuꞈ-a ve le ngaˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve ทรง cawˬ ve yoˬ le. Teˇ size le le cawˬ biˇ-a mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw poꞈ le chi k'awꞈ piˍ awˬ kawˉ laꞈ nawꞈ ve law k'o, 350 baꞈ le. Hk'e te leh hk'aw vi hpaˇ ร่ม law k'o, 250 baꞈ mehˍ. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ tawꞈ paˆ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Awˬ hkehˇ taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon law k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ 22 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ nyi k'oˆ ve chi cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lawˇ nyi leh cawˬ hk'awꞈ lehˬ le 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh le oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le ngaˬ hui awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ le nyi ma taˇ vuiˇ daꞈ piˇ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ shehˆ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ le ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le TikTok hpawˇ law k'o, นาคาโบ พรนิมิตสกุล te taˍ ve yoˬ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le yaꞈ nyi 22 nyi 5 ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ aˉ nyi htaˇ suhˉ nyi htaˇ peuˬ aˉ lehˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaꞈ taˍ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ caˇ awˬ yanˇ chi hk'e te fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e oˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, haw jaˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le ceˇ le. Eˬ le teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ cha g'a chiˆ k'o chiˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ liˇ g'a k'awꞈ guˇ chuˆ guˇ hkehˆ k'o guˇ chuˆ guˇ hkehˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ ve ceˇ, g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ caˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ hk'e le maˇ heˆ lawˬ ceˇ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpaw haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ mehˍ. Lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ le a nyi hk'awꞈ ma cawˬ laˇ k'oˆ k'o le, a nyi hk'awꞈ ma maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ yeˬ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e ma maˇ cawˬ ceˇ. 5% hk'e yawˇ e ve lawˬ ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ te caˇ mui caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le 22 nyi 5 ha pa miˬ ha pa yaꞈ nyi taˍ leh le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ la oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ 10 ha pa peuˬ la hpawˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ caˇ awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ taˍ loꞈ e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le nyiˇ diˬ hk'e meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ a laˬ hk'e nyiˇ diˬ hk'e loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le meuˇ loꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ sawˍ nyi ve law k'o kaꞈ, ภาคอีสาน hpawˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le 8 ha pa taˍ leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ a laˬ hk'e nyiˇ diˬ hk'e meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o neˉ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve le hk'e k'o, 8 ha pa te leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ chehˇ cawˇ law mehˍ. Hk'e te leh le 5 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le k'oˆ k'o le, 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. 5 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 6 ha pa le hk'e k'o, chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve kaꞈ le, 60% 80% law k'o le mvuhˇ awˬ htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le mvuhˇ hpawˇ law k'o. Hk'e te leh le 6 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. 7 ha pa le cawˬ hk'awꞈ paˆ chaw, 6 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 7 ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ mehˍ. Le 1 ha pa pa hk'e mvuhˇ yeˬ awˬ kaˍ k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ leh le 8 ha pa te leh 9 ha pa teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 60% taˍ leh 80% tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, 8 ha pa te leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. 8 ha pa te leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, 10 ha pa gaˬ la k'o le mvuhˇ yeˬ awˬ meuˇ meuˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve ceˇ. Le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˆ mvuhˇ guˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ laˬ k'o maˇ laˬ leh awˬ kaˍ hkanˍ maw tuˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ tawˆ la jaˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ เห็ดถอบ le tawˇ tuˬ mvuhˬ g'a caˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ kaꞈ tawˇ tuˬ mvuhˬ g'awˆ g'a ve awˬ ha teˇ hpaˍ htawnˍ keu chehˇ mawˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ law le teˇ liˇ ve laiˉ ha g'a k'oˆ chehˇ mawˬ le tawˇ tuˬ mvuhˬ naˉ le เห็ดถอบ k'oˆ ve naˉ maˇ g'a caˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ ca g'awˆ caˇ dawˇ chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh tiˉ tawˆ ve mehˍ le. Tawˇ tuˬ cehˬ maˇ cawˬ k'o tawˇ tuˬ mvuhˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o mvuhˬ g'awˆ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˬ miˍ maˇ toꞈ ve law k'o tawˇ tuˬ mvuhˬ maˇ tawˆ k'oˆ ve le. A lo cawˬ hk'awꞈ paˆ aˬ miˍ toꞈ jaˇ le. Hk'e k'o lehˬ tawˇ tuˬ cehˬ cawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ le cawˬ hk'awꞈ paˆ เห็ดถอบ le tawˇ tuˬ mvuhˬ teˇ hpaˍ tawˆ jaˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ca g'awˆ caˇ e le g'awˆ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Meh caˇ laˇ maˇ k'oˆ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a la ve yoˬ le. Tawˇ tuˬ hpaꞈ hawˇ suhˍ naˉ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw tawˆ taˍ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma hehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ จังหวัดน่าน hpawˇ ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ ceˇ จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh naˆ tsuhˇ yawˬ ca gu la ve nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ k'oˆ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ g'a kaˇ sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˬ tawꞈ leh naˬ ve chaw tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˬ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o caˇ hpehꞈ ve awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ le. Caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ le. Neˇ hui caˇ jaw ve mvuhˬ hpehꞈ k'uˉ maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ le mvuhˬ luˇ k'a, mvuhˬ luˇ k'a chi mehˍ jaˇ k'oˆ ma hkuiˉ daꞈ jaˇ le mvuhˬ luˇ k'a le. Maˇ heˆ le, mvuhˬ laiˉ ceuˬ cawˬ le caˇ hpehꞈ ve mehˍ shaˉ mvuhˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ cawˬ le ngaˬ kaꞈ maˇ tawˆ g'a le mvuhˬ laiˉ yaꞈ cawˬ caˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˆ kaꞈ mvuhˬ tawꞈ ve k'oˆ leh le sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ le. Maˇ caˇ jaw ve mvuhˬ teˇ hpaˍ taˇ g'awˆ caˇ le. Caˇ jaw ve mvuhˬ htaꞈ shuˍ leh le neˇ hui g'a caˇ jaw ve aꞈ hk'a dehꞈ maˇ shawˉ meuˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ. Mvuhˬ tawꞈ ve chi kaꞈ suh lawˬ lawꞈ cawˬ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tzuhˬ taˇ k'awꞈ dawˬ ceˇ le. Tzuhˬ leh awˬ mvuhˬ chi awˬ teˇ geh pawˇ caˇ ve law k'o le, mvuhˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma chi hiˉ ve kaꞈ choˉ hu hu k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˬ awˬ tawꞈ ma g'aˇ hteꞈ hehˇ ve ceˇ le tzuhˬ dawˬ keu piˇ a k'o le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˬ leh tzuhˬ teˇ geh maˇ g'a pawˇ caˇ pawˇ dawˬ k'oˆ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ paw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o liˆ ve le อุบัติเหตุ hpehꞈ ve laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la caw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ la ve hk'e lo a naˍ ceˇ le โรคปวดข้อยุงลาย ceˇ le chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve teˇ a naˍ naˍ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ kuˇ cheꞈ na ve k'o awˬ cawˇ pawˇ hk'a gaˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ chi awˬ ไวรัสซิก้า k'oˆ ve chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Puiˉ caˇ k'aw chi kaꞈ awˬ shehˍ ma nyi nyi k'o chi hiˉ nehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le awˬ tawꞈ ma, awˬ tawꞈ ma k'o ngaˬ hui chaw chu hu ve aꞈ kaꞈ le suh lawˬ lawꞈ cawˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ k'aꞈ aˉ tzuhꞈ le yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu shawˍ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o mvuhꞈ kaꞈ naˉ puiˉ jaˇ le. Mvuhꞈ naˉ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teuˇ a ve iˉ kaˆ le pfuhˇ k'oˍ teˇ hpaˍ keu yehˇ ve law k'o kaꞈ awˬ hoˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ behˆ. Puiˉ caˇ k'aw awˬ uiˍ leh awˬ yehˇ hpiˇ kuiˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu g'a faˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le neˇ hui g'a gu hehˇ g'a gu faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ naˍ beuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh caˇ ve dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yiˍ veu laˇ leh awˉ lawˉ peu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ na laˇ ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve k'oˆ meh hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ le hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve ngaˬ k'oˆ piˇ ve le ngaˬ yawˇ laˇ maˇ taˇ heˍ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui tawˇ paˉ-oˬ a te leh sa taˇ gu hehˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a dehꞈ hpaw na loˬ mehˍ le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ga caˇ la tuˬ ve htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ 250 g'aˇ hk'e heuˆ a k'oˆ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 250 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ha pa hpfuhˇ a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le awˉ lawˉ peuˬ awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ nyi k'ai heˍ htaˇ naˉ, a lo ha pa hpfuhˇ k'oˆ a laˇ k'o, k'ai gaˇ lawˬ lawˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'ai gaˇ lawˬ lawˬ law mehˍ le. Teˇ ha pa ve aꞈ le 130,000 hpaˆ ceˇ ha pa hpfuhˇ naˉ Australia mvuhˇ miˬ awˬ neˉ hui ve Htaiˇ hpu mehˍ le. 130,000 hpaˆ le hk'e k'o aˬ htoꞈ ma kanˉ le k'oˆ k'o na mehˍ le. Laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve le hk'a dehꞈ na le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ le k'oˆ k'o le, chi ve lehˬ le, ช่างทำหม้อน้ำ ceˇ le ช่างเชื่อม ceˇ heuˆ maˇ law mehˍ le. 250 g'aˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ le ช่างเชื่อม teˇ hpaˍ shu tsuhꞈ nehˉ ve k'oˆ ve laˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ k'o yoˬ le. Shu tsuhꞈ nehˉ ve kanˉ le หม้อน้ำ tsuhꞈ nehˉ ve ceˇ k'oˆ ma le. Kaˇ gu ve le หม้อน้ำ le kaˇ hk'awꞈ ve kaˆ หม้อน้ำ tsuhꞈ nehˉ ve ceˇ. ช่างเชื่อม k'oˆ k'o shu caˆ shu taˍ teˇ hpaˍ tsuhꞈ nehˉ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ law le ha pa hpfuhˇ 130,000 hpaˆ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, kanˉ te ve saˉ yaˇ te ve awˬ le teˇ pawˆ ve 600 pa ceˇ le saˉ yaˇ caˇ naˉ teˇ pawˆ ve 600 pa hk'e te leh teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ le saˉ yaˇ caˇ naˉ. Hk'e k'o caꞈ puˍ hpfuhˇ k'ai k'awꞈ ve chi teˇ hpaˍ le a hk'e le piˇ laˇ k'oˆ ve law le ค่าโดยสารเครื่องบินขากลับ k'awꞈ la htaˇ ceˇ k'awꞈ la htaˇ le caꞈ puˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ vuiˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ chaw Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ a shu awˬ moˍ caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o chi ve awˬ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ naˉ le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน naˉ นายสุชาติ ชมกลิ่น le yawˇ lehˬ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve awˬ hoˉ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui kanˉ ga caˇ ve mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ caˉ daꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ le Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve ช่างเชื่อม le hk'e te leh ตำแหน่งช่างทำหม้อน้ำ ceˇ le kaˇ gu ve naˉ le หม้อน้ำ k'o kaˇ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ hehˉ le ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le ช่าง maˇ heˆ leh le. Oˇ hk'e ve hpawˇ kanˉ ceˇ le ha pa hpfuhˇ tuˉ k'o 130,000 hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ hk'e te leh k'awꞈ la htaˇ law k'o caꞈ puˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui le kanˉ te gaˇ ve le ha pa hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o k'ai gaˇ lawˬ lawˬ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hehˉ le hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ e ve le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ hk'a dehꞈ naˆ le. Chi ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui chehˇ taˍ ve สำนักงานจัดหางาน teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e ceˇ le. สำนักงานจัดหางาน le teˇ จังหวัด le le shaˉ naˉ teh a ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo shaˉ naˉ teh a ve mehˍ le. สำนักงานจัดหางานจังหวัด k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ ข้อมูล teˇ hpaˍ nawˬ hui ca na nyi hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le กรุงเทพ hpawˇ ve law k'o สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ le maˇ heˆ kaꞈ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh le สายด่วนกรมการจัดหางาน hpawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ shaˍ le, 169 ceˇ, 1694 ceˇ mehˍ le. 169 โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ nawˬ hui nyiˉ k'ai leh le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ na nyi daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve ceˇ, 1506 hk'e te a leh nyi k'awꞈ nyiˇ a ceˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ caˉ laˇ ve naˉ nyi nyiˇ a k'o naˉ, 1506 ceˇ mehˍ le สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh กด 2 ceˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ k'awꞈ caˉ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ le ช่างเชื่อม hpawˇ ceˇ mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nyu ve kanˉ maˇ heˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a puiˉ ve naˉ le ช่างเชื่อม hpawˇ ve naˉ le shu caˆ tsuhˆ nehˉ ve le kaˇ gu ve hpawˇ chi hk'e ve hpawˇ ve ceˇ mehˍ le บริษัท le Australia mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh le กระทรวงแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ hk'a peu-eˬ 250 g'aˇ heuˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le caˉ daꞈ na daꞈ gaˇ ve law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ le caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ รายละเอียด teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ sa taˇ maˇ piˇ laˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, hteˇ teˇ pawˆ tiˉ le สายด่วน le piˇ laˇ taˍ ve chi htaꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw leh haꞈ yuˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ cawˬ heꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve k'oˆ ve naˉ le chi kaꞈ na mehˍ le. เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ chaw kanˉ ga caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve hpawˇ kanˉ te ve le k'oˆ k'o le, haw loꞈ k'oˍ huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ. Le haw loꞈ k'oˍ huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ mehˍ le. อู่ ทำงานอู่ต่อเรือ ceˇ le, Htaiˇ hkawˇ k'o le, huiˉ sha hpawˇ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ caˇ ve k'oˆ ve naˉ le, haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te ve k'oˆ ve loˬ le. 1227 g'aˇ hk'e loˍ ve ceˇ. Oˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ loˍ jaˇ law le. Hk'e te leh g'aˇ hpfuhˇ law k'o 100 pa ve aꞈ, 90,000 baꞈ taˍ leh 180,000 baꞈ ceˇ. A loˬ, ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te lawˬ lawˬ le, yawˇ hui 100 pa ceh tiˉ kanˉ te k'oˆ law behˬ le. Chaw เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ ceˇ le, ผีน้อย te k'ai tuˬ maˇ loˍ le. Chi teˇ hkui กระทรวงแรงงาน hpawˇ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo huiˉ sha hpawˇ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, huiˉ sha hpawˇ te ve k'oˆ loˬ naˉ le. Oˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ le, 1227 g'aˇ hk'e loˍ ve ceˇ le. เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve naˉ le, กรมแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw htaꞈ le loˍ ve ceˇ le, 1227 g'aˇ ceˇ. G'aˇ hpfuhˇ k'oˆ a laˇ k'o le, 90,000 baꞈ taˍ leh 180,000 baꞈ ceˇ le, 100 pa ve aꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi ve kaꞈ le nawˬ hui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ k'ai mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve บริษัทตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui caˉ daꞈ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, gaˬ naˍ maˇ gaˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Hpu shu hiˍ caˇ laˇ naˍ maˇ hiˍ caˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ กระทรวงแรงงาน maˇ k'oˆ, กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai ve law k'o, le gaˬ tehˬ gaˬ na ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a hkiˉ maˇ g'a faˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve nyiˇ mvuhˇmiˬ hk'e hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ ka laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui caˉ daꞈ gaˇ ve law k'o website le, website chi kaꞈ le, website กองทะเบียนจัดหางานกลาง k'oˆ ve ceˇ. Le website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e le Google hk'aw nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ keu piˇ a k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le website chi le. K'o nawˬ hui a kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve le website hk'aˬ hk'e te loꞈ e tuˬ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˆ g'a laˇ g'a naˍ maˇ taˆ g'a naˍ le teˇ peu eˬ nyi nyi shaˍ. Maˍ laˇ gaˇ ve a ma te le k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ e leh nyi piˇ le. Nyi piˇ dawˇ leh mehˍ le. Teˇ hk'e sheˍ le teˇ peu eˬ bvuhꞈ laˇ shaˍ. Le website chi ve awˬ hk'aw lo le loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Chi le bvuhꞈ laˇ mehˍ teˇ hk'e sheˍ mehˍ le website chi ceˇ le. Tawˆ la heˆ ne teˇ pawˆ lehˬ, chaw hawˇ nyi le. Website taˆ laˇ chehˇ a ve le ngaˬ hawˇ nyi le. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ ve website chi, le chaw hawˇ ve website nyi nyi mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le website chaw hawˇ nyi le. Va la va la k'ai chehˇ ve chi nyi mehˍ le. Teˇ tawꞈ paˆ awˬ teˇ k'o maˇ g'a keu maˍ laˇ le awˬ lawn k'o โทรศัพท์ hk'aw te maˇ g'a le teˇ tawꞈ paˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ law k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ ca nyi ca na hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw aꞈ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ chaw kanˉ ca te la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law le. Chaw เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le hui shaˍ hpawˇ lonˉ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ le. A shu yawˇ awˬ to k'ai leh hti ehˍ ca caˉ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le กรมการจัดหางาน awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve law k'o le ca caˉ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le อธิบดีกรมการจัดหางาน hpawˇ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ naˉ le. ไลฟ์สด te ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ maˇ hpaw laˇ mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le liꞈ hkawˇ maˇ hpaw laˇ. Sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve mehˍ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui nyiˇ mvuhˇmiˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve law le. Awˬ lawn teˇ mvuhˇmiˬ Australia mvuhˇmiˬ le ช่างเชื่อม ceˇ mehˍ le หม้อน้ำ le oˇ hk'e hk'aw เชื่อม ve kanˉ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hui shaˍ hpawˇ hawˬ loꞈ k'oˍ caˇ ve hawˬ loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve ceˇ le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ ceˇ ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ lawˬ le awˬ sehˉ gaˬ ve law le. Neˇ hui teˇ hk'awꞈ kanˉ te tuˬ ve chaw shu teˇ ha pa ceh tiˉ kanˉ g'a te lawˬ le. Chi kaꞈ le website law k'o chaw hawˇ nyi le ngaˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve chi aꞈ nyi leh nawˬ hui loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ k'ai gaˇ ve law k'o naˉ le สำนักงานจัดหางาน hpawˇ le k'ai ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ teˇ nu hk'a nawˬ hui website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. A lo lo, vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ law k'oˆ ma le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nuˇ อำเภอเชียงดาว แม่นะ teˇ taw hpawˇ ce k'oˆ ma le henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˆ lonˉ teˇ g'aˇ ce k'o saˍ laꞈ hkuˆ awˬ hoˉ yoˬ le. Yaˇ ehˉ aꞈ dawˆ ve ce k'oˆ ma, hteꞈ kaꞈ hteꞈ baˬ hteˆ kaꞈ hteˆ baˬ piˇ law le a lo. A ciˉ poˬ leuˉ ve naˉ le yaˇ maˍ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a te maˍ ve le saˍ laꞈ hkuˆ yaˇ kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw e te dawˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le chaw a ciˉ poˬ leuˉ ve le yawˇ dawˆ ve kaꞈ le htaˇ uˉ k'oˍ aꞈ suh htaˇ hpehˇ piˇ leh hteˆ kaꞈ hteˆ baˬ piˇ ve law ce. A lo ngaˬ yaˇ teuꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a hehˉ le hk'e taw taw te laˇ ve, neˇ hui awˬ pa yoˬ neˇ yaˇ hk'e taw taw maˇ dawˆ haˉ heꞈ le hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le awˬ lawn sa taˇ chi kaꞈ bvuhˬ k'ai-oˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ hkuˆ ma teˇ g'aˇ ce k'oˆ ma liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, yawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ chi hk'e g'a mawˬ ve ce saˍ laꞈ hkuˆ chi teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ liꞈ iˉ yaˇ dawˆ ve le dawˆ hehˇ ve naˉ le dawˆ leh dawˆ puiˍ dawˆ leuˉ ve le laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve ce hk'e te leh yawˇ kaꞈ yeuˇ maˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ dawˇ leh le คลิปวิดีโอ htawˍ leh online hpawˇ social media hpawˇ keu taˆ piˇ-a ve ce. Keu taˆ piˇ-a leh teˇ pawˆ teˇ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ mawˬ-e law le hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ awˬ lawn gaˬ te-a laˇ ve naˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve nuˇ อำเภอเชียงดาว hpawˇ yoˬ le saˍ laꞈ hkuˆ yaˇ dawˆ ve ce. hteˆ kaꞈ hteˆ baˬ piˇ lawˬ laiˉ g'aˇ, online hpawˇ clip video teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ hehˉ le. Chi hk'e te dawˆ maˇ hpehꞈ le, saˍ laꞈ hkuˆ yaˇ hk'e taw taw te dawˆ maˇ hpehꞈ mehˍ, dawˆ peuˬ dawˆ leuˉ ve le chaw awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ le, yaˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ chi hk'e te dawˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh, a lo, yawˇ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve saˍ laꞈ hkuˆ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ law k'o hkuˆ yaꞈ-e oˇ hk'e ve le nuˇ. ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve awˬ คณะกรรมการ teˇ hpaˍ kaꞈ ตรวจสอบ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh, awˬ lawn g'a kaˇ ve chaw uiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve awˬ lawn chi gawˬ-e tcuhˉ te laˇ k'oˆ leh hk'e kaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw สื่อออนไลน์ social media hpawˇ chaw vaiˇ jaˇ le. Maˇ daꞈ ve te-a ve law k'o lehˬ, yawˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Yaˇ naˍ taweh hk'e te laˇ ve neˉ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ neˉ awˬ ca yuˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ leh le liꞈ cawˬ yehˬ k'ai leh saˍ laꞈ hkuˆ naꞈ mvuhˇ naꞈ taweh chi hk'e te dawˆ laˇ ve le, maˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ te leh hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve law k'o, le taˇ yuˇ hkanˍ chehˇ le. Ngaˬ hui yaˇ naꞈ mvuhˇ naꞈ taweh chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Dawˆ poꞈ dawˆ leuˉ ve naˉ chaw maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ-oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ le รัฐบาล จัดตั้ง g'a tuˬ ve นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le, peuˬ laˇ htaˇ neˉ hui mehˆ kuiˬ-a ve yaꞈ nyi yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง tuˬ ve jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ hiˉ hpaˆ hk'e k'oˆ mawˬ le, chi teˇ hkui pawˇ daꞈ leh รัฐบาล จัดตั้ง tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ hui kaꞈ MOU k'oˆ ve ceˇ le, te k'ai tuˬ ve นโยบาย teˇ hpaˍ naˉ le, sehˇ htoˇ leh, ngaˬ ve awˬ moˍ hpaˆ chi hk'e chi hk'e cawˬ k'oˆ leh yawˇ hui MOU te-a ve zuhˬ jaˇ lo le, ngaˬ kaꞈ g'aw laˇ maˇ peuˬ hehˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o, sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กกต. mehˆ keu taˍ ve htaꞈ laꞈ lawˇ peuˬ-a laˇ ve law k'o naˉ le, yawˇ hui leh รัฐบาล sehˆ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo จัดตั้ง g'a ve law k'o le, sehˇ htoˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ le sehˇ htoˇ tcuh k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐบาล จัดตั้ง g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo le รัฐสภา awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a jeˬ daꞈ heˆ ve yoˬ le. กกต. laꞈ lawˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu teˇ g'aˇ นายกรัฐมนตรี te tcuh tuˬ ve laꞈ sheh g'a tsuhˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ maˇ suhˍ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi รัฐบาล จัดตั้ง tuˬ ve naˉ le, hk'a peu-eˬ พรรคการเมือง hiˉ hpaˆ hk'e pawˇ daꞈ leh MOU te ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ law na ve teˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a sheˍ le, นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 30 g'aˇ teˇ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve le, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw g'a piˇ le, daꞈ ve chaw g'a laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la mvuh la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a ve law k'o, a lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leuˉ a k'o hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh ka mui awˬ lawn jeˇ a haˍ le, นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ maˇ g'a heˆ, chi teˇ hkui maˇ suhˍ sheˍ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ naˍ laˇ ve นายกรัฐมนตรี a shu g'a te-oˬ le ceˇ, chi hpaˇ daꞈ laˇ ceˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Nawˬ hui hk'e le hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ htawꞈ kaˇ le, naˍ manˇ ponˬ ve law k'o haˆ ca keu aˉ mehˍ le. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh awˬ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ leh เบนซิน le chi teˇ hpaˍ 1 liˆ ve aꞈ 30 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Naˍ manˇ naˉ le 1 liˆ ve aꞈ 30 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ ponˬ leh shawˉ pawˍ law k'o keu a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui naˍ manˇ keu kuiˬ saiˍ maˇ hoˆ heˆ htaˇ haˆ ca keu aˉ mehˍ. Shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ 30 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A lo, naˍ manˇ chi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te puiˉ jaˇ law mehˍ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ naˍ manˇ yawˇ yaꞈ la ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve law k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ hk'a ve Kanˉ te te k'o le, kanˉ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ law k'o naˍ maˇ keu leh kanˉ te peuˬ ceˇ maˇ g'a caˇ-oˬ, jeˬ maˇ g'a shehˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ maˇ diesel le ธรรมดา teˇ hpaˍ law k'o 32 baꞈ 64 สตางค์ awˬ hk'aw lo chehˇ a law mehˍ. Hk'e k'o naˍ maˇ เบนซิน le a ciˉ hk'aˆ ve แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve mawꞈ htawˍ leh kaˇ boꞈ nehˉ teˇ hpaˍ keu ve le naˍ maˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o shaˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ 30 สตางค์ k'awꞈ taˆ laˇ k'o le naˍ maˇ E85 naˉ, 33 baꞈ 89 สตางค์ ceˇ, E20 le 33 baꞈ 44 สตางค์ ceˇ, แก๊สโซฮอล์ 95 le 35 baꞈ 75 สตางค์, แก๊สโซฮอล์ 91 le 35 baꞈ 41 สตางค์ ceˇ. A ciˉ hk'aˆ ve 91 95 law le 35 baꞈ hpaˆ le shaˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve ceˇ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ le chi kaꞈ, a hpui mui a ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve ceˇ le. Yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le. Naˍ maˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca keu aˉ shaˉ pawˍ naꞈ law k'o, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ ve ceˇ, 30 สตางค์ hk'e taˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ feu laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ le mawˇ ngaˬ piˇ daꞈ ve caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mawˇ ngaˬ daꞈ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ k'o le teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, kaˇ ca ngaˬ la, mawꞈ htawꞈ ca ngaˬ la ve maˇ ngaˬ piˇ a k'o, po htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chi hk'e ceh kaꞈ ngaˬ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le. Maˇ ngaˬ piˇ a k'o, ngaˬ piˇ a k'o nyi neˇ hui kaꞈ hkiˉ ve le. A mvuh caˇ teˇ paˆ caˇ teˇ luˬ a laˇ le naˍ dawˇ k'o le hkiˉ ve le. Awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ shehˍ hpaˇ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ hpu teˇ hpaˍ chi awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ ngaˬ daꞈ maˇ chiˇ daꞈ cawˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ ngaˬ daꞈ ve hpu chiˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpiˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaˇ ca ngaˬ la ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ piˇ a ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ piˇ a ve ceˇ. Po htoˇ ngaˬ piˇ a ve chaw, yawˇ maꞈ tehˬ te leh jeˬ cha ve le kaˇ chi yuˬ leh ca hawˉ leh yawˇ maꞈ tehˬ te ve jeˬ shehˍ laˇ ve ceˇ. Po htoˇ, hwaˍ maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi le awˬ leh meuˇ law k'o g'a diˇ daꞈ ve hk'e k'oˆ laˇ ve le k'o, kaˇ mehˇ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Kaˇ mehˇ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ maˇ heˆ heˆ ve naˉ awˬ tehˬ tehˬ law k'o yawˇ maꞈ tehˬ te leh jeˬ cha leh le kaˇ hawˉ leh maꞈ tehˬ jeˬ cha ve ca shehˍ aˉ ve law ceˇ le. A lo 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 le, hwaˍ maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai yoˬ le. Chi hk'e te laˇ k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ kaꞈ le, teˇ g'aˇ ve law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ ngaˬ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ chaw maˇ te cawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw le, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le. A ciˉ yawˇ yaꞈ la mawˬ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ, ngaˬ ve yehˬ law k'o le 150 baꞈ yawˇ laˇ ve law le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ naˉ 150 baꞈ yawˇ a ve law. Hk'e k'o nyi a nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le บิลใบเสร็จ gaˬ la ve aꞈ nyi a nyi mehˍ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ รัฐบาล gaˬ la ve yawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a maˇ g'a ve le chehˇ a nyi mehˍ le. Teˇ yehˬ ve aꞈ 150 baꞈ ga ve ceˇ. Nawˬ hui yehˬ ve aˬ miˍ 300 หน่วย taˍ leh 500 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o teˇ yehˬ ve aꞈ 150 baꞈ hk'e aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ pawˆ tiˉ การไฟฟ้า hpawˇ shawˍ yawˇ laˇ ve ceˇ le, shawˍ yawˇ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ law k'o 2000 baꞈ peuˬ law le chi teˇ ha pa le aˬ miˍ hpfuhˇ le. Hk'e te leh 150 baꞈ le รัฐบาล gaˬ la ve aꞈ shawˍ yawˇ laˇ ve htaꞈ pa taw 2000 baꞈ hk'a biˇ maˇ g'a keu naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi a nyi le chi teˇ ha pa le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ gaˬ la ve teˇ hpaˍ yawˇ a ve maˇ g'a ve law k'o le, shawˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ tiˉ pawˇ daꞈ leh hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ tiˉ pawˇ daꞈ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi คณะรัฐมนตรี chi teˇ hkui รักษาการ chehˇ ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ teh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le peuˬ laˇ ve awˇ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hawˉ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ hpfuhˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ kaꞈ peuˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga ve k'oˆ ve naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ g'a ga yawˇ laˇ ve ceˇ le. Teˇ yehˬ ve aꞈ le 300 หน่วย taˍ leh 500 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve law k'o, 150 baꞈ ceˇ le, 150 baꞈ gaˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa hk'a gaˬ ceˇ hk'a peu-eˬ awˇ ha pa le รัฐบาล aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nyi a nyi le. Chi teˇ ha pa miˬ hpfuhˇ รัฐบาล ga laˬ ve g'a maˇ g'a ve nyi a nyi le awˬ lawn k'o, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chiˇ e taˇ k'ai ceˇ awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le shawˍ ve vaiˇ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw รัฐบาล ga laˬ ve le chi teˇ hpaˍ maˇ g'a noꞈ tawˆ aˉ ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ ha pa awˬ pon pawˇ daꞈ leh yawˇ aˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 150 baꞈ nyiˇ ha pa pawˇ daꞈ k'o 300 baꞈ yawˇ aˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e laˇ k'o ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ hk'e ma ma maˇ yehˇ awˬ hehˉ le yehˇ ve kaꞈ a ciˉ yaw la tuˬ yoˬ awˬ lawn k'o, ehˍ maˇ hpaw hehˉ le mvuhˇ yeˬ la k'o gawˬ a laˇ k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˇ ngaˇ ha pa htaˇ chaw cawˬ hk'awꞈ paˆ chi haw jaˇ leuˉ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, haw ve awˬ shaˉ teˇ diˬ le ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ meuˇ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw haw jaˇ leuˉ jaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˆ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ meuˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ taˆ la awˬ lawn le. Awˬ bon jaˇ loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh YouTube hpawˇ hkawꞈ ha leh 83 g'aˇ hk'e taˆ lawˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. A loˬ, huiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ tawˇ yaw jaˇ lehˬ, maˇ heˆ k'o sa taˇ cawˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a awˬ hehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ g'a awˬ hehˉ mehˍ le. Huiˍ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, teˇ ชั่วโมง gaˬ awˬ lawn naꞈ uˉ te ve behˇ lehˇ behˇ lehˇ le. 48 naˍ htiˍ teˇ law neˬ teˇ ชั่วโมง maˇ gaˬ daꞈ e law. Eˬ le, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le hk'e k'o le. A loˬ, huiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ ชั่วโมง naꞈ uˉ te ve liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ hpaw leh naˉ le chaw le, shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ g'a ga laˇ te k'o le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'ehˇ hk'ehˇ chaw tcuhˍ leh maˇ k'awꞈ mawˬ le. Vaˇ sawˆ piˇ ve, yawˇ kaꞈ vaˇ sawˆ piˇ leh le laꞈ sheh naˍ ve. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ g'aˆ u awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, peuˬ laˇ ve 15 nyi ngaˇ ha pa taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ g'aˆ u teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ hk'e taˆ ve law k'oˆ ma le. A loˬ, maˇ taˆ maˇ taˆ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ taˆ law le g'aˆ u kaꞈ. Teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ k'awꞈ taˆ ve law le g'aˆ u caˇ k'o daꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le g'aˆ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le a loˬ, le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o hkiˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o g'aˆ u kaꞈ teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ hk'e k'awꞈ taˆ ve ceˇ le, hkawꞈ baꞈ hk'e k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, ไลฟ์สด te ve ceˇ. Yawˇ le tzuhˬ awˉ kaw ngeuˍ keu leh cawˆ cawˆ dawˬ maˍ ve te ceˇ k'oˆ ma, ไลฟ์สด te a leh hk'e te leh le, yawˇ chi neˬ eh dawˇ le, neˬ eh dawˇ hpehꞈ ve ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve le, วิหลิว หยุนกัง มณฑลเจียงซู hpawˇ chehˇ ve chaw ceˇ k'oˆ ma, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ naˉ online hpawˇ awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ naˉ le neˬ eh dawˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ meh ไลฟ์สด te leh tzuhˬ awˉ kaw ngeuˍ keu leh hk'a peu-eˬ cawˬ dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ maˇ moˍ ceˇ, ไลฟ์สด te peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ moˍ ceˇ. Hk'e te leh shu ca k'awꞈ nyi ve chaw suhˍ law ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, tzuhˬ kaꞈ cawˇ cawˇ chi ma ma dawˬ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Caˉ poˍ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ-e dawˬ le, taˇ dawˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ dawˬ jaˇ k'o maˇ daꞈ law le. Tzuhˬ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to nawˆ baˬ-e la law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ TikTok hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ haw tsuhˆ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Yoˬ le, chi hk'awꞈ paˆ chi g'a haw k'o haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le, miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve a lo sa taˇ maˇ g'aw, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heˆ leh, eˬ le, TikTok paˆ awˬ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui 97 g'aˇ chehˇ a law le, TikTok paˆ awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o DJ ceˇ, a shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ, a hk'a na kaꞈ sheˍ le, a hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ. Caˬ heh kaꞈ le, sai sai kaꞈ naoˇ nuˉ luˬ laˇ, yawˇ naˍ shaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ, caˬ heh kaꞈ le, paw nyi Laˇ huˍ kaꞈ ceˇ, น้องนิด kaꞈ le, นพดล na suhˉ Laˇ huˍ ma ภูมิสิทธิ์ le, awˬ viˉ paˍ caꞈ k'aw รัตนา kaꞈ le, ชัยวีเวอร์ BTS Army ceˇ, mui faˉ hpawˇ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, seh luˇ seh kaꞈ le awˬ bon jaˇ le, นพดล na cehˬ caꞈ mvuh kaꞈ le awˬ bon jaˇ le, สวัสดีค่ะ ceˇ, sai sai tai tai kaꞈ awˬ bon jaˇ le, YouTube hpawˇ naˉ. Hk'e te leh Facebook hpawˇ nyi haˍ le, caˇ poˍ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ yoˬ le. Caˇ poˍ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, baꞈ hk'o cawˬ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ ceˇ. Oˇ le baꞈ hk'o cawˬ awˬ lawn chi awˬ peuˬ laˇ ve nawˬ hui g'a ve hk'aˇ suh le g'a k'ai a sheˍ ve yoˬ. 100 pa ve 300 baꞈ hpfuhˇ le mawˇ pa caˇ g'a ve รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le hk'a dehꞈ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve maˇ suhˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ suhˉ maˇ g'a ceh ceh law k'o, peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ piˇ laˇ ve teˇ moˍ hk'aˇ suh le yehˇ k'ai hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ maˇ taˆ la gaˬ ceh ceh law k'o le, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ hk'aˇ suh hk'e te yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ k'awꞈ saˍ maˍ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ. Sa taˇ chi teˇ hkui maˇ cawˬ heꞈ mehˍ. Yaꞈ sheh kaꞈ teˇ g'aˇ te na laˇ ve, baꞈ hk'o cawˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh te piˇ tuˬ le k'oˆ leh, sa taˇ maˇ cawˬ heꞈ le. Sa taˇ maˇ cawˬ heꞈ. Peuˬ laˇ ve awˬ moˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ maˇ g'a ceh ceh k'o hk'e te yehˇ k'ai hpehꞈ a heꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ g'a na kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le. Law nyi a ve teˇ yoˬ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, kaꞈ toˇ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ suhˉ ve ehˉ laꞈ nawˬ peuˬ ehˉ le. Le happy birthday te laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Kaꞈ toˇ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. 103 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ สวัสดีค่ะ le. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ 103 g'aˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ nyiˇ g'aˇ piˇ laˇ lawˬ le. Nyiˇ viˆ naˉ le, nyi ma suhˍ ngaˇ maˬ le กดถูกใจ 2000 pawˆ te laˇ lawˬ le. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment htaꞈ g'aw shaˍ le chi teˇ hkui. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ 1700, TikTok hpawˇ 100 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Chi teˇ hkui nawˬ hui comment bvuhꞈ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'aw ve mehˍ le. Hk'e k'o, aˉ poꞈ saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi feu laˇ k'ai oˬ mehˍ le. เวียงป่าเป้า เขตเชียงราย ร้อนมากเลยครับ ceˇ yoˬ ceˇ mehˍ kaꞈ haw jaˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma ไลฟ์สดทุกคืนไหมครับ ครับผม le. Internet maˇ ล่ม laˇ k'o ไลฟ์สด ve yoˬ teˇ haˉ le le kaꞈ le teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ co ca chehˇ ve le. Caˇ poꞈ caˇ luiˉ k'oˍ ve baˆ k'oˆ ve yoˬ le. Le caˇ poꞈ caˇ luiˉ law k'oˍ ve baˆ ceˇ haw jaˇ mehˍ ceˇ le. Ma mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Comment chi hk'e mehˍ teˇ mawˬ ve k'oˆ ma YouTube paˇ awˬ mehˍ. TikTok paˇ awˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. TikTok paˇ awˬ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'awꞈ laˇ shaˍ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le. Htaˇ taw hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. เชียงราย ฝนไม่มาเลย ร้อนมาก เขตเวียงป่าเป้าค่ะ ceˇ le. Mui faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ. Mui faˉ awˬ, mui faˉ awˬ, mui faˉ awˬ le, mui faˉ hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ g'a ga กดติดตาม laˇ chehˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. ติดตามผู้จัด ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga ติดตาม laˇ ve. Kaꞈ toˇ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook hpawˇ nyi nyi shaˍ le. Kaꞈ toˇ awˬ ha teˇ feu taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma suhˉ ve ehˉ leh, kaꞈ toˇ awˬ ha teˇ feu taˆ laˇ mawˬ le. Maˇ liꞈ maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. Haiˉ haiˉ ceˇ, aˉ poꞈ cawˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui feu laˇ hpehꞈ awˬ le. Teˇ saiˉ le le, teˇ siˉ le le, cawˬ le สีฟ้า สีขาว สีน้ำเงิน le. Ngaˬ vuiˬ a ve สีน้ำเงิน mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ lawn k'o, awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ htaꞈ caˇ daꞈ mehˍ le. Yawˇ geh awˬ tehˬ a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Huiˍ jaˇ, tawˇ teˇ naˍ liꞈ yaw tcuh laˇ ve. Huiˍ jaˇ law, teˇ g'aˇ teˇ lehˬ shaˍ chi hk'a bon maˇ g'a gaˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ k'o huiˍ jaˇ law le a ma kaꞈ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ nyi nyi shaˍ. Comment ciˉ taˇ te laˇ heˍ, Messenger hpawˇ g'aw laˇ kaꞈ g'aw laˇ maˇ g'a le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ teˇ k'o, teˇ hkui na nyi tuˬ cawˬ k'o หลังไมค์ na laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le หลังไมค์. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga กดแชร์ laˇ ve le. Facebook fan page hpawˇ 109 share, comment laˇ ve 1100 le. Nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve yoˬ. 896 law le. Hk'e k'o TikTok hpawˇ 2000 pawˆ law le กดถูกใจ laˇ ve. Hk'e k'o Facebook ไลฟ์สด hpawˇ 102 law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. อำเภอแม่สาย hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le, sai sai taiˍ taiˍ k'awꞈ leh awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hk'aˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ le ceˇ le, laˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la awˬ mehˍ le, laˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, sa maˇ te keu a ve kaꞈ maˇ yeˬ laˇ mawˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh le law a heˆ mehˍ le. Mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.